бумага, которая дана Кораны, Сунны от пророка. Мы все это отвергаем, стоим здесь, пляшем, слушаем музыку. Аллаху Акбар. Клянусь Аллахом, я не смог просто мимо пройти и просто попросил человека, если что-то в этом есть, меня ради Аллаха просто простите. Но то, что вы сейчас слушаете, это харам. Реально, я вам 100% говорю. Музыка, музыка. Вот такая девочка, вот такая девочка в Саудии разговаривала. Вот такая маленькая девочка выступала, смысл музыки, что передает. Цхьа видео гинера суна. Дагестанехь цхьа стаг берийн праздникехь нахе музыке ла ма дугӀа бохуш хьехар деш. Делахь а цигахь цунна насихьат тӀе ца лецара, насихьат иштта дар нийса дуй я гӀолехь некъаш ду. Уггар хьалха суна гина и видео, кхин юьйцург муьлха видео ю хаьа суна. Уггар хьалха оцу стага динарг цо шен тӀаьхьа дерг ду кхочушдина. Цо шен тӀаьхьа дерг кхочушдина, иза цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дина долу омарна а муьтӀахь хилла иза, ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дина долу омарна а муьтӀахь хилла иза. Ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, тӀаккха шуна цхьанна, من رأى منكم منكرا, шуна цхьанна мункар, АллахӀ реза воцучул хӀума деш гахь, къа латош стаг гахь, فليغيره بيده, шен куьйга хийцадойла цо иза аьлла. فإن لم يستطع فبلسانه. Цунна ницкъ ца кхачахь, шен матца и хийцадан, шен куьйга и хийцадан цунна ницкъ ца кхачахь, шен матца хийцадойла цо иза. فإن لم يستطع, нагахь санна шен оцу матца цунна и хийцадан ницкъ ца кхачахь, فبقلبه, тӀаккха шен дагца цунна иза ма дезийла, цо цунна инкарло йойла шен дагца. وذلك أضعف الإيمان. Иза ийманах уггар гӀийлах долу дакъа ду хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, хьо хьайн даг чохь хьулла дина Ӏан везаш хьал дуй нагахь санна, кхин совнаха оцу мункаранна, АллахӀ реза воцучул хӀуманна нахӀи дан ницкъ ца кхочуш, иза ийманах гӀийла дакъа хилар билгало ю хьуна боху. ХӀара хьадис Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха СаӀид ибн ал-Худрис дийцина. Ша хӀара хьадиса уггар хьалха оцу стаго динарг хӀун дара цигахь. Иштта, масалан, Дала Къуръан чохь боху, бусулба нахе, бусулба нах буьйцучу нах, المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ай, ийман диллина болу нах, уьш вовшех гӀоьнчий бу, вовшех накъостий бу уьш, цара вовшех дика дерг де олу, вон дерг ма де олу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀца ийман диллина бу уьш. Иштта кхечу аятахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وأمر بالمعروف وانه عن المنكر», аьлла. Омар де ахьа Дала, АллахӀан дезаш долу хӀуманца, АллахӀа хьарам дина долу хӀуманна нахӀи де ахьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха оцу стага цо цигахь дина дерг, шена тӀаьхьа дерг кхочушдеш вара иза. ХӀунда аьлча музыка, масалан, ладогӀар цхьа а шеко йоцуш, иза хьарам хӀума ду иза, иза къа долуш хӀума ду иза. Иштта ша берашна къаьстина, берашна марзош дерг хӀун ду, оцу музыка юкъахь хелхабийлар, и зурманаш ладегӀар, царна Ӏамош долу хӀума гой хьуна кегий болчу хенахь дуьйна. ТӀаккха вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш ахьа шайн доьзал кегий болчу хенахь дуьйна, уьш дин тӀехь Ӏамабар, царна динах дерг Ӏамадан дийцина долуш ахьа вайга вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, ламазца хоттаделларг хуьлийла иза я кхин йолу Ӏамалш хьаэцча вай. ТӀаккха и бер муххале а цунна дола дан дезаш ма вуй, хӀора а цунна тӀехӀоьттина верг, цунна да, цунна да-нана, цунна гергара нах, баккхий цунна гала хьовсуш болу. Амма кхузахь долу хьал хӀун ду? И бераш а кегий долчу хенахь дуьйна, АллахӀа хьарам дина долу хӀума марздеш ду царна. Амма хӀара стага, тӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة», аьлла, ахьа хьайн Делан некъе, яъни ислам дине нах кхайкха ахь, АллахӀ реза волчу хӀумане нах кхайкха ахь боху, ай, بالحكمة аьлча, нах цигахь Къуръанца ду иза. Дала Къуръан чохь хӀара боху шуна аьлла, хьо хьехам беш вуй, хьо хьикматца хьехам беш ву хьуна. Хьо мудрость юй, мудрость, с мудростью даӀват деш ву хьо. Иштта والموعظة الحسنة, хаза хилла болу хьехам буьйцучу хенахь, цигахь уггар хьалха цхьаболу Ӏеламнаха, масалан, имамул БагӀавис шен тафсирехь хьахош ма-хиллара, иза цхьаболчара ахьа кхаъ баккхарца, кхерам тасарца хьехам бе аьлла даьккхина, масалан, кхаъ баккхар хӀун ду, хьо нагахь санна АллахӀан муьтӀахь хилахь, Дала хьуна кечйина ялсамани бошмаш ю хьуна, дуккха хьуна кечйина совгӀаташ ду хьуна. Хьо нагахь санна АллахӀан Ӏеса хилахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо Ӏазапе лоцур ву хьуна аьлла, оцу кепара хьехам бара. Иштта, масалан, кхечара ма-аллара, ал-мавӀизатул хьасана, хаза хила болу хьехам, тӀаккха иза ахьа кӀеда-мерза хьо вистхилар. Амма оцу воккхачу стага, цо цигахь деш долу къамел, хьо хьажа волавелча, Дала Ӏазза ва Джалла шен дина долу омра массо а агӀор кхочушдеш ву иза. Хаза хьехам беш ву иза, кӀеда-мерза вистхуьлуш ву иза, Дала а, Делан Элчано боху аьлла, вистхуьлуш ву иза. Амма цигахь гонахь хила болу нах шайн жахӀлалгахьа уьш, шайн жахӀлалгахь дукха чӀагӀбелла хилар бахьана долуша, цара шайна хаза долу дош нийса дерг, дика дерг олуш волчуьнгара, цуьнгара цара и къобал ца дира, цхьаболу, масалан, мунафикъ наха, иштта Делан Элча волу заман чохь хила болу керста наха къобал ца деш ма-хиллара. ТӀаккха, амма иза бакъволу, иза адамигахь и жахӀлал ю, иза дукха тӀех чӀогӀа хилар ду иза. Иза Ӏеламчу наха стага насихьат дечу хенахьа, цундела олу Ӏеламчу наха насихьат дечу хенахьа, и ахь насихьат деш верг вуй, иза къобал дийр ду-кх аьлла, вевзаш хила везаш ву хьуна иза бах цхьаболчара. Амма нийсо дерг цигахь хӀун ду боху, ахь цкъа, масалан, царна насихьат диний, хьехам биний ахь царна, оцу, масалан, и нах хьаоьцу-кх вай. Эцу меттахь цара цигахь динарг хӀун дара, и стаг леллира цара. Шайн оцу боьхалла бахьана долуша и стаг леллира цара. Цуьнгара хаза дош хьа ца эцархьама, хӀоцу керста наха чудиллина долу хӀума шайн къобал дина, ислам дине, ислам динан хазалла юхатоьхира цара. Амма шолгӀа ваха а вахана, хӀинца шолгӀа ваха веза и царна хьехам беш, шолгӀа ваха ца веза, хӀунда аьлча цунна и нах бевзина. Иза и нах шаьш болччохь буьтур бу цо иштта чохь. Цундела иза уггар хьалха цо шайна тӀехь дерг-м кхочушдинера иза, амма даиман ма-хиллара, шайгахьа куралла йолуш болу нах бу, уггар хьалха бакъдерг тӀе ца лоцуш верг, иза шегахь куралла йолуш волу стаг ву иза. Шегахь куралла хуьлий цунаха, цуьнгахь куралла хилча, тӀаккха цо и къобал деш дац. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн сахьихь долчу хьадисангахьа дийцина ма-хиллара, «Ла ядхулул джанната ман кана фи къалбихи мискъалу зарратин мин кибрин», аьлла. Ялсамани чу гӀур ма вац цхьа а стага шен даг чохь цхьа жимма а, цхьа кӀеззиг хӀума а бен ма, цхьа чейна буьртигал бен ма цуьнан даг чохь куралла елахь, ялсамани чу гӀур вац цунна, боху вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу хьадисангахь вай Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла юьйцучу хенахь, аль-кибр юй, кибр, куралла, иза батарул хьакъи ва гӀамтун нас. Иза хӀун ду боху? Иза ахьа нийса дерг, бакъдерг хьайга дӀакховдийча, ахьа тӀе ца лацар ду иза, хьо хьайна дика дерг олуш волу нах, хьайна хьехам беш болу нах, хьо церах кхердар, хьо церах, хӀо цунаха уьш цхьа лахара хетар хьуна, иза ю хьуна куралла боху вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела адамо, масалан, цигахь цара и къобал ца дар бахьана хӀун ду? Шайна дина долу насихьат, даг чохь йолу куралла ю уггар хьалха. ШолгӀа дерг оцу къинош чохь хьалабуьзна хилар, оцу къинош чохь чӀагӀбелла хилар бахьана ду иза. ТӀаккха цундела оцу стага динарг нийса дарий аьлча, валлахӀи, оцу стага динарг нийса ма дара иза, цо шайна тӀехь дерг кхочушдина АллахӀ дуьхьа. АллахӀна хьалха боккъала йоккха йолехь ма ву иза. Амма цул тӀаьхьа кхин галдаьлларг хӀун дара, иза тӀагӀуташа бусулба дин дуьйцуш волу стаг шайна ца везар юха а билгалдаьккхира цара. ДӀа а вига и стаг, цуьнга ша дохковаьлла бохуш къамел дайтира. Къамел дайтинарш муьлш бара цуьнга? ТӀагӀуташ бара, оцу керста нахана, церан куьйга кӀелахь болуш болу, оцу керста нахана лолалла деш болу, церан лайш буй, цара бусулба дин дуй, бусулба дин, и даржар ца дезаш болу дела, нийса дерг, бакъдерг, суннат даржар ца дезаш болу, и тӀагӀуташа, и АллахӀ цхьаъ веш волу, и муваххьида, шен АллахӀ дуьхьа, тӀаккха шен АллахӀ дуьхьа нахана диканиг дезаш, хаза хьехам беш хилла волу стага, и стаг цо динарг цхьа доккха къа долуш санна, цо динарг цхьа хьарам хӀума дина санна, иза бехказа вийлийтира цара шена къинтӀера довла бохуш. Шайна гонахьа лелаш, и ша мел йолу боьхалла йолуш оцу Дагестанехь вайн хаьа иза, кхин йолу Кавказехь йолуш йолу республикашехь, и лелаш, и боьхаллаш йолуш, уггар хьалха дӀаволавелла оцу керста нахана бохк балар, шолгӀа дӀаволавелла оцу даьржина долу ширкаш, куфраллаш дуьхьа, суфисташ бу бохуш болу нах лелош долу. Иштта кхин йолу боьхаллаш дуьхьа, зинаш, маларш, и шадерг и доцуш бу уьш, масалан, шен махкахьа, и АллахӀ цхьаъ веш волу и муваххьид, иза дӀа а вига, цуьнга бехказа и ца вийлича. Оцу меттахьа билгал долу вайна оцу керстанехан тӀагӀуташан церан коьрта Ӏалашо хӀун ю. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ислам дина даржийта Кавказехьа цхьа а Ӏалашо йолуш ма бац уьш. Ислам дин дуй, иза царна дезахь муьлхарг дезаш ду. Вай кхул хьалха дукха дийцина иза, оцу гӀазкхашна, оцу ваненна дезаш долу, цунна дезаш долу дин дуй, и дин реза бу уьш, и дин-м даржор ду цара, амма боккъала цӀена долу ислам динна АллахӀ цхьаъ вар, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазара, Иза-м дац царна дезаш дерг, цундела иза вайна хӀокху кепара долу масалшкахь иза билгал долу вайна. Кхин хӀума ца хилчий, масалан, шайн хьиджабаш лелош болу я никъабаш, шайн тӀехьа дукхах болу Ӏеламчу наха ваджиб ду аьлла хилла болу, юьхь дӀакъовлуш болу бусулба йижарий, царна тӀе кхийдар иза, тоьар дара, субханаллахӀ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана хьадисангахь аьлла: «مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا», аьлла. Шен масал а, шун масал а хьенах тера ду хаьий шуна аьлла. ЦӀе латийна волу стаг вуй, цунах тера ду вай масал аьлла цо. ТӀаккха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ай нах, масалан, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша мила ву дуьйцуш ду, хӀокху хьадисангахь масал, оцу масалангахь нах а муьлш бу гойтуш ду. Вай элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу цӀеран гонахьа серло ма юй цигахь, и серло гинчу хенахь оцунна тӀе мел йогӀуш йолу, и кегий чохь са долуш йолу хӀуманаш муха хуьлу, нисса оцу цӀерга лелха уьш дуьйхьна, и серла йолу дера оцу цӀерга лелха уьш. Оцу кеппара ду шу боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амма ша шу лардеш ву, ша шу шайн куьйга хьалоцуш шу лардеш ву, шу шайн куьйгара а девлла оцу цӀерга лелхеш ду шу. Иза масал ду хӀокху меттахь вайна гинарг. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина хилла дерг дара иза, оцу стага дина долу хьехар цигахь, бакъдерг дӀаалар, нийсадерг дӀаалар, нахана дика дерг дезар. Нахана дика дерг дезаш бен юкъаваьллера и воккха стаг. И кегий бераш, масалана, АллахӀ цхьаъ веш, Делан элчан суннатана тӀаьхьа беш, уьш декъала хилархьама, хилар лууш бен ма вара иза царна юкъаваьлла хьехам беш. ВаллахӀи, вацахь вайна хьагуш долу хӀуманца. Амма нах и шайн жахӀлал бахьана долуш я цхьаболу керста нах, мунафикъ нах ма-хиллара, صم عمي بكم وهم لا يرجعون. Къора бу уьш, тӀаккха я къамел дан хууш бац уьш, я бӀаьрзе бу уьш, уьш нийсонга юхабоьрзуш бац хьуна. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай шен нийса хилла дин тӀехь.